iqale nini yona into yokushumayela? Qale njani? Hayi Dlamini ibuyela kulanto benisithi ukukhulela kulamazi lesasikhukhukazi uMambona ndikhula Qabukasi ngumama eBhatye wisile nalanto yokuba qha uzawulalwa qha kuyathandaza akafundi mos into yokufunda ndidibana naye uThixo luthanda esikolweni primary qha ndathi nakumamela ndingumuntu weDlamini nyani owenza izinto ezingenziwayo ndathi kandimamela namabali oMoses kuthiwa ubetha amanzi avule ndimelosimus ngeweekend uYesu behamba phezu kwamanzi uyabo ndibe iBhayibhile kamama phaa enantsikeni ekhaya ndiyowelusa naye ndiphathe nalo uThixo luthando ndinantsika ndiye emlanjeni ndiyovavanya laa nto. How possible is this? Enzomi isithetho wakho yabo nam ndibethe phayana emanzini yabo ndingene emanzini ndithestele into kaYesu yabo zonke ezaa zinto ezi kanti yonke le ndlalo okanye nokunyolukela ukwazi kuphemba umlilo ozawuzala umshumayelo ophuma izandla ndiyibeke ndingumntana ongakhange abe involved with drugs izange nasela ndezanga ndatshaya so lo mntu itsho ukuthi uyonke le nto uyenzela kwi-soberness so I think if andikhange ndiyenze ke le nto uhambe ndisiye ezinkonzweni bendithi xa leyo ndingayivayo into ndiyisabele phaa kumama ekhaya okanye kutitshala esikolweni ngelo xesha ndiyoyithesta ezimpahleni xa ndilusile until sadibana kwafika la maxhego kuthiwa ngoba uketile phaa ekhaya oba uMaginxa oba uMazize basuka beDaku Church besitsha ivangeli yamasabatha ethu Yesu uyabuya bephoncuka kulaa mkhosi wokukhuselo womani noba uDubasi bagoduswa ke kuba betya imihlala phantsi bafika bashumayela lapha emakhaya ndibana nento zoketile loo maxhego lawo shumayela iivesi ezithi ukuba ubani uyathanda ukundilandela makazincame athole umnqandezi wakhe andilandele la maxhego lana ndiliqela lesithathu ndiyavuthwa apha ebukhwenkweni kakuhle kuyasivuma ubukhwenkwe saqala nyani ongathi siyabona kwathi besikolweni sancwasa abantwana bamasabatha ke anditheni la masabatha ngoku ndiyamasabatha ama-70s lakhona thina amasabatha abantwana bamasabatha Dlamini ngongabadawuti bufuna ubona isimilo sasesabatha abojonga iintombi zase-ZCC babeka aba bantu baqhiyayo behleli nje bane-afro xa bengaqhiyanga bathambisa ingwaselinye barhuqisa ngezikeyita amazi noma iigatsi zakhe ezinjani na banganje abanxiba onothi xa uthetha ngabo bantu abavuxavuxa but very natural baxelekela aba bantu abesikolweni uyabo satsala umdlalo ngabantu kwabo bantwana sabancwasa ngoba sizibhulisa esikolo bathi abantwana ukuthi hayi ilula le nto nathi nizidayiphu zethu akhonde qha masifane nale nto intombi ke ngoko Dlamini zayingasile nto uhayi ngo-m sasakubekela isitena basibekela isitena masiye ecaweni nabo ngokugqibela then basiyile ecaweni siza bazasifuma kanti uThixo uthuma aba bantwana yazi esabatha ke iprogram yakhona zintathu nokuthi ungumrhanqo orhuqa edakeni azinawuphosa zontathu eza program kukwi-Sabbath school in fact kwakusekho i-morning mana ngelaa xesha bakho i-morning mana 8:30 iphele ngo-9 kungena i-Sabbath school yabo kwemva kwesaqala ilesson emveni kwelesson kungenini songena i-divine service after i-divine service kubuye elwantshini kungena i-afternoon program so abantwana sizawuhlala phaa basifundisa iingoma zamasabatha inkomo oqale nayazi apha enkonzweni 132 yayintonga yakho kufuphi nomnqamlezo ikhona ithemba lakho ibe 2:45 eligama kaYesu alikho igama lethu basifundisa ezaa ngoma bathi sawucula phaa xa sibhale nabo ezaa ngoma ezigroup uyabo ndikholelwa ke Dlamini xa ndisithi sangena esabatha that weekend yayiyi-weekend yolutsha eqhetho eprimary sangena phaa
sifika ulutsha langoko ingoveli fumba nankwenayizina othemba mazizi obhaka babengangathaba umele zakhe bhaka no Rosa Ngomane safika apho okhuliswa mazizi intombi ezingapha ePretoria kwangoku safika apho Dlamini zasehlityele intambo zebhaki sazinikela sonke siyila content yalamadoda abhaptizwa benxuba ngumfundisi uZitho lamakhwekhwe endaniguquka nabo the likes zomzwabo Makinana oncedisa mazizi ospenko sinkonjana oxolela Halano Roots omfusi Makinana kodwa ke lo makhwenkwe onke wabalayo abuyile elizweni ephethe certificates zenkonzo nenhlanga zevakile ndashiyeka ndashiyeka ngisemile futhi 1995 uqala kwamoma phambi kwabantu ndiphethe iBhayibheli emthandazweni olutsha phambi kotelani ndisole komnye ibhudo wakaJuji ndithi uthu Yehova kaVasirayi utsho ukusuka ngaloo nyaka Dlamini andizayo ndabe nawuji andizayo najika kangangoba bendisithi noba ndisikiwe ngoba ndike ndagqidisa apha phambili evangeli ngelondilisoka esabatha kuyasikwa xa umithisi yabo ndike ndasikwa ke Dlamini kodwa ukusika kwami ngowawusika ukuthi mandibuyele emanzini ingo ukuthi wasezambeka for essential ubeke inyanga ezithile uyabo uphinde ubuyisele ubulungu ngoba bendiyindemand ezilimo zomithisa zinehlela ndivutha bedlani ndirongo nomshwana rongo uqithi uyabo ucapse ibandla langahlekela lenibandiza ke ndiyengabikho ndibeke lo 6 months or 8 months ke nathi so ndizama ukuthi ukusuka ngamini mina sithatha isibheko so kungena konzo nanzange nabe nathi bensana udibana nelegend yamumfundisi uMgedezi owandibhaptizayo nomfundisi osokuphe eMaranatha NU8 eMthanzana ngoJune zame emanzini ezathi benimhlekisa apha semgidela ngoDisemba ndisithi olengalenga bemgidini aluyithabawa olufafalo dela kasokupha libambe intombi yomzukulwana kamfundisi uPeter the great mfundisi uPeter wase NU1 eMthanzana iklasi yami yobhaptizo ndizibamba eFebruary Church phakuni sadlana nombulo ngabadala bami iklasi yobhaptizo ndaphuma ndogqibezela ke ngenxa yofuna impangelo ndoqeshwe efumana umsebenzi eMthanzana ndafike eNU1 ngena phansi kositoto ugcobane sitoto noNatsika noSandla eNU1 ndabeke ke ngoku kuza kakhulu baptizo le district lakwenzele NU8 ndobhaptizwa eNU8 kwangoko ndiphuma emanzini sayofaka ebranchini eMbekweni saphatha ibranch yaseMbekweni nomdala usitoto Kokani ngene eMthanzana ndiyindoda ehloniphekayo yokulandana ngoba napha igama labaziyo ezapulpit yazi verses zabo nestatement zabo aba badala ndibabala badla amazipha bonke xa bendibona baba proud ngami ndiphuma ezandleni zabo ombulu khonza nabo no Sandla noKhaba batsho babethetha bathi phakathi kwezitudent zethu ungenye zesitudent esizithulela umqondo ngoba Dlamini ndilando ndithi nyandi umafunga ngajini ngasonyembelekile endiyibambileyo Dlamini andiyimfafathi Dlamini ndiyenza ngamandla ami wonke xa ndiphethe imike ndisithiwa ndingumshumayeli ndishumayela kubani kubekho umuntu osuke esithulweni azithi ndizandije yiso xa ndithiwa mandibonge ndibonga Dlamini kubekho uthuku kubaleka amanzi emqolo emntwini umfazi sithi ndisengasikwa yinimba nathamba amadola xa kusithiwa manje besispeaker ndimotivate napha emsebenzini abaphangela kwa-Department of Health ndine-ward kukho mama mosebabeleke iprem uye kumuntu omama admit phana alinde umntana akhe nangakhulele eglasini uyayihlala 3 months to 4 months to 6 months la mama abamama bagula abazopatient ngabantwana babo abazeprem naye adopter ngayicela la department bemsebenzi la ward ndithandaza nawo maqhongolosine nangolosihlanu ithi theme yethu bayana kula ward as long as the weather changes out there so is your situation ndithandaza nabinto abasithandazela into yoba ndithi awuzawudischarge wena ngoba usosigula qha ndifuna ka udischarge uhamba nalo usana lakho lungafeli kweza class linaprem baninzi ngabantu bethu eliqenda kwezimoto athi nako umfundisi nako la mntana womthandazela zizinto ezingilalisa kamnandi ezodlamini zizinto ezithi xana ngaba ndihleli zindenze ndikwazi ukusinda kwiimbumbulu zelilizwe
nakwizinto zogetye kwabantu ngoba kukho abantu abandithandazela ngenxa yento yoba ndabanceda ngokubashumayeza nangokubathakazisa kwiimeko zikaxakeka babe bayaphumela. Umuntu oqondayo uba unomdla mhlawumbi uba mawuyombongela entweni yakhe okanye mawumngcwabele umuntu wakhe ke okhatywe inkonzo yakhe, ufumaneka njani? Angafumana njani? Dlamini kanye ichaze phambi koba singene kuloo ndawo kulaa nto uba buke wandeva nawe nakubona ehleka yinto yoba nithi xa nikhumsha pha nithi behind each and every successful man there is a strong praying woman. Yeah. Wonke la mabakala nezi zigaba bendizinyathela le mihlaba ndiyinyathela kunomntu ohleli usebecaleni kwam nosemva kwam elakwazi udibasha nganginto yoba ndade ndamenza imanager ye-Afra JJ Entertainment kwiinamba zee-business card zethu neenamba zeebhena zaleli business yethu zintathu ezithathu iphumela kuwe. Xa undibhuka Dlamini nguye obhala idayari athi nge-4 kaJanuwari uza kwi-interview usagqiba xa ndiye ndagula uxanduva lakho mamsukuni into yoba afowunele laba banedibhukile athi uleliso sibhedlele akazulenza ixesha kwi-event yenu, sendane account sinirefande back or sinirekhomendele omnye umntu ongakwazi umenzela nixole noxa yena engekho. Yiduty yala masi ndingevuya ke mna kwethu phambi koba sifike nasiyifaka apha phakathi kwethu. Uzawuza xa sigqiba wena kuzawuza yena ke ngoku. Yes. No, ndifumaneka ke Dlamini kwinamba yam engu-WhatsApp straight ethi 071 389 2992 efowunelakayo nofoneleka. Eyesibini kibe ngo-073 75 25 726. Then inamba yesithathu kwi-business card zethu iliphumela kulawukazi 063 073 72 94. Abantu abaninzi bafumaneka apha kwi-social media. Yes. So wena awukho pha mhlawumbi ufumaneka kweziphi if ukhona? Bendithathe ezi zikufuphi kum ooTwitter no-YouTube. uYouTube wam ebengenwe ndamngena ngomfana wakwaQamata, unyana kaQamata, uBonono Qamata. So ibe nguye bendifakele izinto uploade yonke into yam xa ndigqiba kwenza into ndiyayithatha iklip ndizinike ngazi-uploade ku-YouTube. So andifumane mna ndilapha ku-YouTube ilithini igama? uBonono Qamata. Bonono Qamata. Yes. Then ukhangela imbongi kaJaji under uBonono Qamata. And then ndikwa-Facebook imbongi kaJaji jikelele. Ku-TikTok ndikanga into yoba the past 2 years olonyaka nalophelayo ndininzi kakhulu phaa ku-TikTok. Ufumaneka ngeliphi igama? Ngombongi kaJaji jikelele. Okay. Uthi xa ungena kwiprofile ufike phaa ubomathi yiyo nyani le. Yeah. If i-profile pic yethu injalo ithi mbongi kaJaji ndi-update phaa ndi-uploada phayana ndihlala ndithi make sure once a week ibhena yam iyavela. Imisebenzi yam uba bendisemsebenzi wakho ndiba nomntu nelawolikazi phakathi komanager wakho izinto behind the scenes ngenye yento yakhe into yoba xa ndisenza into amchola ii-clips ukuze ndikwazi uyozilowuda phaa kuFacebook naku-TikTok ukuze umntu xa ephayana abone bathi hayi nguye nyani lo. Ngoba omnye umntu urekomendwa kuye engandazi engazange ndibone aye ke ngokulaa page abone bathi hayi shem nyhani nantsi ne-event wayenantsi kakuyo. So ndifumaneka ku-TikTok kakhulu nakuFacebook mbongi kaJaji jikelele.